nelitum BJP mass joining kedun atum pen mate kedunde atum angbong lapen kedun atum ta gari jangthu aphansi kedun chot. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang interaction kepadopon. Diphu Auto Rickshaw Driver Team cum mass joining program along ongdung auto rickshaw driver mate auto kachobak atum kedunde si ke-ong lapen kedun atum anta gari jangthu lapen hajira longji mene pu aphansi kedun pusi Diphu ahithi along auto kachobak atum pen lamthe chepaklangpon. Pini niphai hini Paipai chiklo Lumbajong constituency arlo Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Diphu along auto kachobak atum pen chingki chethanponji pu athe PNC auto rally padopon lapen mass joining ajaimek sitame dengponlo. Lasonsi Diphu along gari jangthu kethai adim mate petrol pump along auto kachobak atum jangthu kachothai dun dun rintilo, bonta auto kachobak atum pen lamthe chepaklangdun alamthe abangke auto kachobak atum abangke dunde lapen kedun atum anta bhara kave ajoinesi jangthu kethai dun lapen ongdung atum ke jangthu kethai dun ta rilgi kedun ke aphan kali, amena bhara kedunji aphansi akejoi pen jangthu thai dunsi chevanglaplo pusi auto kachobak atum pen lamthe chepaklangpon. Tangte auto kachobak atum pen alamthe le arjupon lonang. To media klembangphu atum aphan, nanglitum nelitum along nangkahumri lapen auto atum along kevang pen kenangsot mate important kenang kachiniji aning kehang pen nanglitum nelitum aphan karjuji aphan kevang apot media klembangphu atum aphan nanglitum aphan aphrangsi choro parpiklo. Lalo nangli karju alam aputhak si neli jasemet kethakji aphansi nelitum dak Diphu town angkang auto kechobak atum dopik angbong pen seme nelitum dak bazar stand mate nelitum chipulo dak Birla stand along nanglitum kahumri apot tame choro parpiklo. Pu nanglitum media akehai atum karju aputhak si neli jasemet reply pi ingtunglo. Ahoklo, atumi penlo nelitum aphan ta nang force lo lapen nangthan alanglitum nelitum aphan kethan ateng ke poisa abang nangpiji aphan abang akechak ave lapen jangthu abang ihum along 300 nangthai pipo lapen kecho kejun abang free nangpipo pusi alanglitum nelitum aphan anuttin auto atum aphan tame lasonsi akechak si alanglitum nelitum aphan force lo. Sitame nelitum ta lapu-an kamatha kangdei kalilo je nelitum ta hu niphu niphi ason akamatha, lason akangdei kalilo non abangke. Mane bang mame o kethan nangpipo, mame poisa pharo pon nangpipo nangdunnoi, hala abang kali nelitum abangke. Lasi nelitum ke di nelitum mame o nangpipo, mame poisa nangpipo, lapen le nelitum kekroi diaji lapu kali. Nelitum hobo pare, mame inut banghini abangke di loan ketum ove, EMI kechitum ove pen ajok di ongdung atum ke inut banghini ke pamo het anit. Apuna damlo la kachijeng atum aphan ne arjulang. Nangtum ko-anlo poisa kelong pu. Poisa kosonlo ne, nangpiji ne nangpipe ne pusi non anta nelitum aphan clear alam nangthan thelang pusi alangtum pen pu. Sitame ne kachini do ateng ke alangtum poisa kelongji abang kali. Sitame alangtum aphan abang kopilo, pine ok an abang pachopo, jangthu abang 300 nangthai pipo pu ansi alangtum aphan chakchot pu. To lapuson athak pulo tangte nelitum adap pen lor suni chuvek ta nelitum 1500 ba 2000 apoisa ke nelitum chukumai un. Lapu thakthak pulo tangte jangthu aphan nangthai pipo, ok nangpacho, arnivang na nelitum ok cholong. Arni kangsam nelitum ok cho, auto chuvek atum ta arni kangsam te hodai ta hem teke nelitum ok choponlong. Pulo tangte lapuson thakthak anvet nelitum aphan akerap thek, sorkar pen nelitum aphan lapu anvet si akerap thek pulo tangte nelitum dunde ra nelitum auto chuvek rong abangsi akeme pusi kedo-an auto driver atum aphan ta neke choningri pen pachinilo. Tangte hala. Iphan cho latum ke matro la just non la ebela te vangjui pon mati di. Latum ke BJP chepa-ok konte latum ke la APHLC unte dothip po latum ke. Ini arnisi aphan cho, arnisi ta avela. Non ne, jeneba 12 hours mati di, 6 hours aphan cho latum ke. La-an avelo. La ta lo, ako isi abang ke di ongdung atum ke di jangthu chuthai pan ave ko. Apo jangthu chuthai long imune pu aphansi ongdung do kedun cho. Jangthu thai det lote neke chevangjuipo pu atum saide ongdung atum ke. Lasi lake ning binang ne, ongdung auto atum dun tahai. Sitame ongdung do ke jangthu aphan chot. Jangthu long imune pu aphan, lapen Alangtum chematha tanghailo, do-an Diphu angkang auto do-an itum alongsi nangjoin un-etlo pu chematha thai lake, hala kejapon kelipon atumsi lake CM sir aphan kapachobei dam asonsi mandetlo. Lasi kadokave auto abang ke netum kedun-et lapu kali. Lasi labang ke clear alamsi neli nanglitum aphan than pachinilo. Pini hadak kedun ke, nangli pu kangtung abang ke, pini hadak kedun auto driver atum abang ke, o jangthu pen, nangli kedun aphan chot. Oi. Aning kehang binong mane BJP kejoin kali. Kali, aning kehang binong pen kali, mane jangthu longpo, lapen kecho jun pini arnisi abang alangtum matha jokplotpo laso aphansi alangtum kedun chot lata fully kejoin dun kali, alangtum methang masi nangkethan daklo netum kedunpo. O, jangthu chethaidunpo chevangjuiji pu atum sai de, ongdung atum ke. O, hobo pare sob amat kali sitame inut banghini abang ke fully kejoin dunji aphan aning kehang atum do tahai. O, sitame sob amat ke kali, ongdung atum ke la jangthu pen an chodun longpo laso aphansi kedun chot. Lasi netum abang ke kedundedet atum abang ke halabangso kamatha kangdei abang ke netum ke ok, oi than, poisa 500 aphan abang ke netum ke BJP abang ke join thekthedetji. Labang clearly alamlo. Tangte pini hadak BJP along, mane la auto rally, mass joining program along kedun auto atum aphai si ke-ong, mane kedunde atum si aphai ong. Kedunde atum si ke-ong lang. Athe kedunde atum kosonsi ong lang pu tangte, dak auto dopik, laso angbong pen ta ongdung atum ke school time, school chingthum nundam laplo. Lapen laso angbong sitame di kaprek kaprek do karjulongle atum ta dopik lang, Diphu ke, la kedun nampar kedunde atumsi ekdom ke-ong lang. Lalo.